Литературон журнал «Дарьял»-ы бындурӕвӕрӕг ӕмӕ ӕнӕивгӕ редактор, фыссӕг, драматург, сценарист. Абон Тотраты Русланыл сӕххӕст уыдаид 65 азы. Тотрайы фырт 1969 азӕй фӕстӕмӕ 35 азы дӕргъы куыста журналы сӕйраг редакторӕй. Ӕмӕ кӕд фыццаг райста инженеры дӕсныйад, уӕддӕр фӕстӕдӕр каст фӕци Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институт. Йӕ цард снывонд кодта сфӕлдыстадӕн. Русланы хорз чи зыдта ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы иумӕ кӕимӕ фӕкуыста, уыдонимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Журнал «Дарьял»-ы ныртӕккӕйы редактор Цыхуырбаты Алан Тотраты Русланы хъуыды кӕны хӕларзӕрдӕ, уӕздан адӕймагӕй. Рауагъдады бындурӕвӕрӕг бирӕ курдиатджын фӕсивӕды сразӕнгард кодта сфӕлдыстадон куыст кӕнынмӕ. Алы ног фыссӕджы уацмысты дӕр-иу агуырдта рӕсугъд ахорӕнтӕ. «Дарьял»-ы сӕйраг редакторӕй кусын райдыдта 1969 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ журналы мыхуыры бирӕ ӕрыгон авторты фыццаг уацмыстӕ рацыдысты. Ныртӕккӕ сты зындгонд поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ. Каким-то образом Немӕ кӕстӕртимӕ йӕхи афтӕ дардта, ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтам, бирӕ хистӕр нӕ кӕй у, бирӕ зондджындӕр, уый. Афтӕмӕй та уыд цымыдисаг зонды хицау. Руслан нӕ алкӕмӕн дӕр уыди хӕлар, ӕмбӕрста нын нӕ фӕндтӕ ӕмӕ нӕ бӕллицтӕ. Ӕмӕ нын уый дӕр тыхтӕ лӕвӕрдта. Русланы фӕрцы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд равзӕрстой царды раст фӕндаг, сфӕлдыстадон фӕндаг. Се хсӕн ӕз дӕр. Журнал «Ирӕф»-ы сӕйраг редакторы хӕдивӕг Колыты Витали та Тотраты Русланимӕ базонгӕ студент ма куы уыд, уӕд. Сӕ дыууӕ дӕр куыстой рауагъдӕдты. Тотыры фырт уыд курдиатджын ӕмӕ уыимӕ хӕдӕфсарм. Адӕймаджы ацы миниуджытӕ иумӕ арӕх нӕ сӕмбӕлынц. Анимӕ ӕз базонгӕ дӕн нӕуӕдзӕм азты райдиан. Уӕд цӕуын райдыдта журнал «Ирӕф» дӕр. Дарьян дӕр хеуд фӕзындысты иу рӕстӕджы. Мӕ Руслан уыди уырыссаг журналы сӕйраг редактор. Ирон ныхас афтӕ у, ацы лӕг ӕнӕхъӕн адӕмы цӕсгом у, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц ахӕм лӕгтӕй. Руслан Тотраты ӕцӕгӕйдӕр уыди ахӕм лӕг, ӕмӕ дзы зӕгъын ӕмбӕлы ӕнӕгуырысхойӕ, афтӕ уӕндонӕй Руслан йӕ цард снывонд кодта аивадӕн, сфӕлдыстадӕн, адӕмӕн исты хӕрзты бацӕуыны. Тотраты Русланы уацмыстӕ мыхуыры цӕуын райдыдтой 1960 азӕй фӕстӕмӕ. Уырыссаг ӕвзагыл ныффыста радзырдтӕ, уацтӕ, аргъӕуттӕ, роман ӕмӕ сценаритӕ цалдӕр аивадон кинонывӕн. Йӕ литературон архайды зынгӕ бынат ахсы тӕлмацгӕнӕджы куыст дӕр. Уырыссаг ӕвзагмӕ раивта бирӕ ирон прозаикон уацмыстӕ. Абон дӕр Руслан бирӕ фысджытӕн ӕмӕ журналисттӕн у дӕсныйадмӕ уарзондзинады дӕнцӕг. Дзӕцъойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.